Ya tak warai ben dadi wong alim. Ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus yaitu hakikat dan zahir. Napa hakikat dan misalnya gini. Rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus diduduki kentong ben butane mire ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nadhuril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi tidak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimbiqiati yahsabu dzamanu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Nah, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bitarki bihadhil qawaid. Nah itu dasar ilmu tafsir, nggih dasar napa ilmu tafsir. Mengenai ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat, iku diisnatno ning ar-ra'i, eling-eling ya napa? Ar-ra'i yang melihat ya ra'in fahuwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, nggih Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faida asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ra pernah tenggelam. Tapi di istilah Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nadhuril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikatnya orang tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnatno ning ar-ra'i yang melihat wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kowe, wah santri-santriku do hafid, ai fi ru'yatihim apa? Utawa fi dzannihim apa? Utawa fi yakinihim al-khati, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koki, apa Zaid itu hafal Quran, ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Sing bener apa? Azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surut, tapi ngendikane apa? Wajadaha taghrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sisi putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Itu hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono dohir. Ya, anak dohir jenis fi nazaril aini. Lamlane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu ai fi nazaril aini karena mengembalikan kamu kowe wis mate dadi lemah, dadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumul ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis fi nadhuril ain kita.
Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih, gawe kue sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi final dzuril ini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Itu disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Final dzuril aini atau final dzuril makhluk apa? Final dzuril makhluk dalam pandangan makhluk. Wa illa intawah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel gawe kowe cara nurut angel. Nah wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Puasa iku nafase piye? Kon kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane kan angel. Tapi Allah ku kabeh gampang kun bayak. Untuk bojo elek iso seneng ku angel gawene angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Udah ya seneng. Dalah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Dadi pangeran. Lho kabeh pangeran. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya pokoke ning ilmu tafsir ana kaidah sesuatu itu kadang dingendikane Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nak menunjuk zahir ya ono akbar, ono ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir nggih. Napa ilmu indallah iku sawa, napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora. Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham ya? Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikate Nabi iku sebelum Nabi ada. Ya analogi ini kira-kira. Jadi kira usah iskal kok wong modern. Wah apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad ora rok. Itu rusak dhewe bodoh. Karena yusra bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah aku di bojo di duit ngene. Keterusan melete. Syukur nak keterusan ya dadi melete. Sopan nak keterusan udah dadi frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ra ono hukume. Mergo hadayan itu apa wae rada ke pangeran itu jenenge hadayan rondo. Hadayan itu sak ngisore majrun pas. Iku malah penak mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kula terangno. Imam Ghazali sering ndakwaken, ini penting kula terangno. Imam Ghazali sering ndakwaken misalnya Abu Dzar punya pendapat apa falam yakun ahadun nasohaba semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali. Karena tidak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya dawuh Imam Syafi'i, qaulus sahabi laisa bihujjatin. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujjah yang mengikat. Bukan karena tidak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam, Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan lainul janib, orangnya sokol fi hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifak dengan Islamnya Abu Bakar karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dengan Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terus jadi lemah gemulai. Oh coba saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetap neng pasar, sing saiki gak jogo wong sing ganggu wong neng pasar.
Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan kumat meneh. Dari sakit. Tapi sajane terus ning masjid iku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid tok ora wong sopan. Bareng ora sopan terus tingkat garange ilang, bareng ya repot. Dhisik ora ngono, tapi dhisik iku Umar bareng dekne masuk Islam tenan. Omahe Abu Jahal bulak ditoro ke ganggu Rasulullah Muhammad tak bacok. Waduh diparani. Akhirnya sing dhisik ganggu Nabi terang-terangan saiki sing ganggu delik. Bareng delik fasta bima tu'maru wa arid anil musyrikin terus Nabi wan. Umpama Umar Islam terus alus pisan kok Abu Bakar menawa batin Nabi lah tak go opo. Aku wis duwe Abu Bakar kira-kira pikirane Nabi ngono. Preman tobat biasa ganggu ning pasar bareng tobat ning masjid nyapu. Penggantine wis ning pasar meneh. Paham. Tapi adiknya temen ning pasar tulisi soleh baru. Gawe jaket apa? Orang soleh baru siap mengamankan pasar. Jos kan? Ya tapi mau tobat lamat-lamat ngene iki ya potensiku bareng dhewe tobat ra tau di dhuwit karo anak buah iku mel-melane kok di dhuwit balene jadi angel-angel penting tobat sebenarnya yang penting tobat cuma sakjane standar tobatnya ndak seperti itu tapi ya sing penting tobat lah masjid-masjid lah masjid-masjid kiai lah sebelang lagi ya Dawi Imam Ghazali dalam Maqalatus Sahabah. Tidak semua sahabat kayak Abu Dzar, tidak semua sahabat kayak sebenarnya gini, kebaikan selalu kebaikan meskipun ada sahabat yang nggak seret dengan kebaikan itu. Misalnya Hakim bin Hizam itu pernah nyuwun sewu untuk murahan mentalnya, pernah minta Nabi dikasih, minta kedua dikasih, bareng minta ketiga Nabi agak duga, tapi ya duga didik tentu Nabi karena orang yang luar biasa duga didik takdik, makanya bahasa Arabnya duga itu takdik. Sawangannya duga tapi niatnya marai toto kromo. Makanya bahasa Arabnya duga itu apa? Takdibun marai toto kromo. Jadi ada bayu adibu tadiba. Terus Nabi ngendikan ya Hakim dunia itu memang enak. Jadi nak ono wong seneng dunia terus jaluk-jaluk ya wajan ke dunia enak. Tapi nak gue jaluk terus sebenarnya akhirat kaza wa kaza. Maksudnya masyhur. Surah duit daging raine terus gini Nabi pokoknya sempat mengingatkan. Terus Hakim fawwah saya tidak akan minta selawas-selawas. Hakim bin Hizam itu bareng sepuh. Ini beberapa kali diparani Abu Bakar, ditawani duit dan dikai Umar gitu. Bahkan dia ketika sepuh kadung numpak onto, pecute ceblok. Iku pemuda-pemuda do mlayu kepen njupukno dekne ora gelem. Mergo aku wis janji mbek Nabi ra bakal minta apapun. Masuk sekedar minta tolong pecute ceblok. Tapi tidak semua sahabat seperti itu karena tadi nak keterusan ra tau jaluk konco, jaluk wong, jaluk keluarga. Engko nang jebule koyok wong liya. Nak koyok wong liya ora ono muanasah, ndak ada keasikan berteman. Akhirnya misalnya korek, kang jupono korek ra gelem jupuk dhewe. Apa ya? Misalnya mertamu gone wong berhubung ngongkon jupuk asbak sungkan golek asbak dhewe malah mlebu kamare wong. Wah perkara bareng. Apa? Pokoknya apa-apa nak berlebihan itu elek wong ngandel kula. Pak jagongan berlebihan elek akhirnya ngrasani wong. Ora gelem jagongan kok atine ujug. Wong kok jagongan ae kaspo hazayan. Wong nganggur kabeh sing bener ya aku tengok-tengok malah dosane ujug. Wis biasa wae lah biasa. Sampeyan wis bener. Ya sesuai kelasmu maksudnya soalnya urip meneh apa? Apa iki pangerane apa ning donya nggih urip wonten-wonten. Lah rencana nih, penting ada rencana kan alam rubiati urusan tentang jenengan. Insya Allah sedap tes, pinter ya cung. Tapi ada kok ini dunia apa? Noto Indonesia gusi ben bi sejahtera makmur. Malah digocok. Memang kamu dunia apa? Dunia rencana aku tak rusak ada bu. Biasa wae, apa? Kecuali ngene, kepengen sujud gusti. Nah tapi ada kepengen makmur, biasa Bani Adam, nak gak makmur malah ragilem sujud. Nah itu insya Allah pengiran dimaklumi. Karena pengiran wis yakin, wis perso banget, tak manusia itu butuh fasilitas. Mulanya Nabi Ibrahim, bakas dunia ku rawani, ora bakas dunia kebutuhannya manusia. Mulanya kalau yakin, enul yakin, hakul yakin, ora ono Nabi kaya Nabi Ibrahim. Mulanya diparingi bonus iku ono nabi paling afdal iku juriyae Nabi sinten Ibrahim. Nabi Ibrahim hubungan mbek pangeran luar biasa. Bakas dunya rawani mergo dunya iku ora disenengi pangeran. Ora bakas dunya kebutuhane Bani Adam.
Lan nek redaksi donga cek apike. Robbana liyuki musolah Gusti, kepengen kula anak turun kula sementing sholat. Tapi kula lagi ngerti anak turun kula itu ya mesti rada seneng duit. Mesti butuh duit, iku butuh duit, butuh rezeki Mas. Terus mulane diterusna Robbana liyuki musolah faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warsuhum minas samarot. Jadi kepingine kula penduduk Mekah nggih sholat Gusti. Itu tujuan utama mereka sholat. Tapi mereka kan butuh perangkat duniawi, maka sementing mereka sholat dulu. Lalu tolong fasilitasi perangkat duniawi. Niku warsukum minas samar. Mulane kena pengen dia anak soleh ngono te Gusti, kula pengen dia anak putu hafid. Tapi timbang hafid arep-arep disangone tiyang nggih sukani rezeki. Maksudnya ben rapati orientasine ngedol apa Quran. Tapi aja diwalik langsung paringono sugih Gusti. Nak sugih ben saged ngaji. Pangeran ra seneng, pokoke bangsa donya disebut sik gak seneng. Makanya Ibrahim menyebut Robbana liyuqimus shalah dulu. Bareng liyuqimus shalah terus Ibrahim realistis bahwa manusia itu butuh rezeki. Makanya saya tuh enggak suka sama orang tasawuf jujur, Mang. Yang berlebihan, yang tanpa fikih. Orang harus ngeritik sama orang tasawuf yang enggak suka fikih. Harus dikritik, Mang. Saya ngeritik ke Jokowi aku. Nah, kowe kualat. Karena kalau orang tasawuf berlebihan itu adalah ngomong duit itu izin, ngomong rezeki ya izin, mergo barang dunia itu berlebihan. Mereka lupa bahwa para nabi itu yang membicarakan uang, tapi KB itu dinggo dasaran membackup agama. Jadi contoh paling gampang mah Robbana liyuqimus shalah, supaya mereka belum sholat Gusti. Terus faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minasam. Maka tolong Gusti, orang itu senang ke Mekah. Senang ke Mekah, kemudian sange seneng ini Mekah jadi rezekine wong Mekah. Ya sudah. Jadi Ka'bah kaya apa sakrale, tapi Nabi Ibrahim ngerti, kersane Gusti seneng tawaf. Engkau terus dia seneng tawaf, sering ke Mekah terus ya tadi kalau banyak orang ke Mekah kan banyak transaksi dan itu otomatis jadi rezekinya orang Mekah. Saya pas haji niku kula sering belanja. Jadi boros sunat itu ya pas ibadah haji. Ben dadi rezekine ahli napa? Mekah kayak apa? Jadi kadang wong ra boros ya. Gayane iku nak takdir ikhwanus sayatin. Medhit ya ikhwanus sayatin, ora trimo kancane dulure malah. Dadi boros iku kancane setan. Nah medhit dulure. Milih iki. Ayo milih dulur apa kanca? Apa sejenis? Jadi ku pangeran. Mulane kula untuk ijazah tapi aja nut. Mergo ora bakat wali. Nek ora bakat wali kok terus ora diwales mbek pangeran. Biasane kadung ibu tawakal dibeli dibaro mbek pangeran. Mergo makome ora tawakal ora wali. Mulane nek ora wali biasa wae. Ada ijazah dari seorang kiai itu malah lucu. Nak bojone Mekah jarine kiai iku. Nak ditawani wong terutama kita era ini fakir ojo tawar. Anggap bae ngergani kota Mekah. Piye ana warsikum minas samara. Jadi intinya Nabi Ibrahim kepengen sirkulasi orang ke Mekah ya jadi rezekine wong napa? Mekah. Nah kalau pas haji, pas umroh niku ora ngandel kula, tapi yo bisa lewat sedekah, bisa lewat apa? Transaksi. Itu pangeran. Jadi saiki kadang orang tasawuf mau bakas duit. Wah sementing tawakal. Pangeran dhewe kadang nyifati zat iku masalah pakan. Iku Allah nak nyifati zat wa huwa yut'imu wa la yut'am. Pangeran zat sing maringi mangan. Tapi wong tasawuf cek sombong bakas mangan iku isih. Padahal Allah nyifati zat wa huwa yut'imu. Allah ku zat sing ngekeki mangan. Makanya bisa saja kita jadi wali ku mergo pas mangan. Matur nuwun Gusti kula saged mangan. Sok glegeken iso gagah. Ora mangan yo lemes tenan. Nak lemes sing elek tambah elek, sing ganteng wae ketok elek nek jenenge wong lemes iku. Akhire bar mangan syukur. Alhamdulillah Gusti ganteng kula terjaga karena bar mangan. Engko sing elek Gusti bar mangan gagah Gusti. Cara dinyek kula elek ya terus wong nggih. Wis pokoke sak muni-munimu lah. Sementing iku dadi syukur. Makanya kata Imam Syafi'i, orang tasawuf yang tidak fikih itu bahaya sekali dalam agama. Sampai masyhur itu ketika ulama-ulama man tasawwafa wa lam yatafaqqah iku tazan dako, tapi wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf iku mu'tafassaqah. Orang hanya tasawuf tapi tidak ngerti fikih itu menjadi kafir zindik. Kalau fikih tidak tasawuf itu hanya menjadi fasik. Fasik itu cek gagang. Tidak jadi kafir.
Karena kalau terlalu tasawuf tidak fikih, semua aturan agama itu diruntuhkan oleh keinginan dia jadi wali. Bakas mangan isin, bakas dunya isin. Padahal Allah biasa menyifati dzati, aku iku zat sing maringi mangan. Coba li'ila fi Quraisyin ila fi mrihatas syita'i was-sayfal ya'budu rabb hadzal bait. Wes wong Quraisy ki ora iso mikir dhuwit, sing penting nyembah pangeran sing rabb hadzal bait. Pangerane betu kok. Pangeran ku sapa? Allah nyifati dzati allazi at'amahum min ju' sing maringi panganan. Kamu tasawuf isin bakas bang. Enggak saya itu gak cocok. Pol oleh ora cocok. Kecuali dia ya tasawuf ya fikih. Utawa ora kabeh koyo kowe ora tasawuf ora fikih. Wes malah mau dikritik apanya coba. Ibaratnya diutang ora apa-apa, ditagih ora apa-apa, dibaro dikakasani. Bingung gak malaikat ngadepi kowe. Ya cara malaikat ditakoki. Saya itu wajib nyaur utang ta ora? Wajib wong diutang. Lah yo, lah wajib dilakoni itu. Yo ora di duit. Tetapi wajib, yo wajib. Kayak gue ini tuh. Ngel-ngel malaikat. Jadi cara malaikat takoki. Cang ini wajib nyebar agama ta? Yo wajib wong dawuh Nabi balighu ani walau ayah. Lah tapi wajib nglakoni. Yo ora wajib kok malah nyesatmu. Jadi bingung no pokoke wong. Karena tadi otoritasnya enggak jelas mau apa gitu. Saya ulang lagi ya, saya itu berkali-kali debat sama saya. Bareng kalau misal-misal sesuai ya percaya. Misal aku coba pada misalmu. Karena terlalu kan. Jadi kadang tiap ketemu gitu nggak no yai kalau Husnul Khotimah tak dungakno di duit. Ora trimo. Maksudnya Gus kula sudah ada duit kan. Aku mungkin di duit kanggo salat abe digo apa, paling digo sedekah go zakat. Malah ora di duit ning ngel wong, ndak pikiran nyangoni barang. Yo mending ngono terus suwe-suwe mikir. Piye-piye apa karena kita itu ingin menjaga fikih. Kalau semua orang, banyak kan orang tasawuf yang tiap sowan kiai yo ndongakno Husnul Khotimah, tiap sowan kiai yo ndongakno soleh hati-hati. Iya itu bagus. Tapi kita gak usah sombong orang bakas barang si dibahas pangeran, termasuk dibahas pangeran wajah itu diamwalikum. Nabi Ibrahim tahu bakas warsukum minas sama. Karena hidup itu tidak bisa, enggak melibatkan rezeki itu tidak. Lalu bener wong kuno-kuno itu enggak dongakno jembar rezekine, jembar agamane, jembar atine. Karena yo wong kuno-kuno lebih jujur. Saiki orang gerung tasawuf pun sampean bakas sing sitok bakas sunah Rasul terus. Sing sitok bakas husnul khotimah. Terus sing seneng hafid sedung anak kula hafal Quran. Nah, misalnya apa ora manfaat ya kok. Tapi buku lomba. Terus isompro. Aneh-aneh. Maksudnya ya nak niat yo nak ndongakno sing lengkap Gus ndongakno anak kula hafal Quran ya saleh ya di dhuwit ya manfaat. Wah, lah kok akeh temen pakete. Enak wae. Tapi aduk ngono. Mulane Nabi Ibrahim dungane ku lengkap. Rabbana liyuqimus shalah. Tapi yang jenenge wong fajal afidatam minan. Mulane kula suwun nanti tekbir nang Mekah Madinah ya. Ana anggaran sangu blonjo sing krana ngurip-ngurip daerah Mekah. Apa meneh guys boros alhamdulillah. Mau ya boros dulure setan medhit. Boros ku kancane setan nak medhit dulure. Parah di dulur wae kanca. Oh parah dulur kan sejenis. Dulur kan sagen berarti apa? Eleng-eleng makanya Imam Ghazali itu luar biasa. Beliau ngendikan ketika Abu Dzar terlalu tasawuf, saya ulang lagi. Abu Dzar saking tasawuf iku mau kenal raja, ya mau kenal khalifah. Terus beliau hidup di Uzlah, di Robadah itu tempat Uzlah. Kalau termasuk orang yang kagum sama Abu Dzar, sangat-sangat mengagumi. Bahkan kalau termasuk diparingi pangeran nate apa semuanya saya pernah mengalami sesuatu yang luar biasa dalam alam mimpi saya dengan Abu Dzar. Tapi ini wow. Kalau adalah mau ihya dieling Imam Ghazali, enggak semua sahabat pilihannya ke fakot kanaman dua Abdul minhu ke Abi Bakar. Tapi dalam yatamadzhab mislamadzhab tidak yang besar. Ada orang yang lebih afdal ketimbang dia, tapi ya tidak bermadzhab kayak dia. Meskipun beliau sangat-sangat kita hormati. Karena tadi, misalnya Abu Dzar milih, kau ora oleh kenal pejabat, kau ora oleh kenal penguasa. Jadilah kamu orang yang uzlah. Oke itu kebaikan, karena kenal penguasa kadang menjadikan kita tomak, menjadikan Fir'aun. Tapi kan ada bukti bahwa orang soleh ada yang datang ke penguasa, jenenge Nabi Musa.
Nabi Muhammad ya berkali-kali nyurati para penguasa disuruh lebih baik. Artinya Nabi Muhammad kerso berhubungan dengan penguasa. Tapi gara-gara kowe maca hadis sepihak Abu Pati lah itu jenenge kebaikan yang sepihak. Makanya dawuh Imam Ghazali, enggak semua sahabat pilihannya kayak Abu Dhar. Wong tasawuf senengane maca sepihak. Ya mau bener Imam Syafi'i karena ngajine ra khatam. Gak tau bakas duwe, penting wong ku ikhlas. Ya bagus seperti itu. Ikhlas apa? Nak sedekah sing ikhlas. Lah nggih ndi duwe riyen terus sedekah nembe ikhlas terangno. Paham? Lah tenan takoki, ikhlas napa, Mbah? Lah yo misale kaji sing ikhlas. Lah nggih mbah urutane ndi duwe terus kaji terus ikhlas. Ya nek tasawuf gak menculot langsung bakase ikhlas. Mulane kula suwun, ampun ngandel kula. Sunakole ulama dhisik kabeh ngoten man tasawuf man tafaqqaha wa lam yatasawwaf niku mu'tafasaqah. Siapa yang berfikih tapi tidak bertasawuf itu fasik. Tapi wa man tasawwafa wa lam yatafaqqahu tazan daqo. Selalu tasawuf tanpa fikih langsung jadi kafir simpel. Ya tadi misalnya orang anti fikih itu kayak apa? Misalnya orang tasawuf kabeh kersane pangeran, bareng anak wedok ikhet. Pak, kalau khetis pundi kabeh kersane pangeran kok. Wae salat tetep kon salat, wae poso kon poso. Mergo ora ngerti nek khet iku menghalangi salat dan poso. Waduh, malah kula iso bayangno. Wong sak donya tasawuf kabeh ku kacau. Atuk fikih kabeh fasik lah. Fasik lah ngene fikih kan ya ana unsur fasik iki. Delok wong wedok haram. Tapi nak krana muamalah transaksi dagang halal. Golek warung kopi bakule ayu. Bareng diamuk, delok wong wedok haram, muamalah. Lagi warga ngopi. Kopi iku. Terus termasuknya sing mari halal mulang. Ana-ana delok wong ayu langsung kan haram. Wong ayu dikumpul ayo tak ulang. Piye delok wong ayu mulang ya apa? Mulane sampean mubalek iku ya rada ringan hisabe. Kan serangane bu nggih bu ngono delok. Pangeran, upale kok ame delok wedok mulang Gusti, mulang. Nah, tapi pangeran pinter, iku mulang ben iso delok apa delok krana mulang. Jadi fikih itu ada faseknya karena memang ya rada iso ngelah hukum. Mulane jare Abu Hanifah kan nuruti fikih kok samene iki lesu. Misale puasa yang mene kok lesu, dia langsung mangan. Hukumannya berat. Terus saiki lesu ya. Terus langsung lunga wae. HP sowan Mbah Mun. HP sowan Gus Bak lunga. Nek lunga kok kena status musafir. Lah iku ning Jombor iso mangan. Kurang ajar yang fikih. Maksudnya kita cerita mulane fikih iku mesti ana fase iki. Mergo iso dikhelah apa? Ya mulane fikih tukang ngelah. Ya jadi kena saiki subuh banget. Ben ngopi banget. Nak ngopi kan haram poso-poso. Carane piye? Ansa'a as-safar terus kemudian lunga. Nah itu lunga mlebu ayat pamangkana min kumaridon malah safari. Tapi yo fasik wong lungane iku dibikin muka. Padahal maksudnya lunga oleh muka maksudnya pangeran kan wong dagang, wong di urusan terus lunga. Lha iku untuk fasilitas oleh muka. Iya ora susah. Lah nape mangan langsung yo. Ya terus lunga. Nah fakeu kacau. Makanya terus jadi pepatah. Ya mau kayak delok wong itu. Dong itu haram. Ya maksudnya delok krono muamalah bolak-balik contohnya kayak kula pening Jakarta. Barengan tuh wae ngopi terus supirku tak dekno. Kangkang mandek terus ngopi. Lalah bakule ayu. Lha iku ana kemungkinan halal. Terus umumnya ngopi itu 10 menit ya tetap 10 menit. Jadi ora. Bareng ora bakule ayu sampai 10 menit jadi saja malah takon nomor telepon bar. Itu ora muamalah dol bidian jenenge, Pak. Utawa kaya wong ra jelas-jelas iku apal jumlah warung kopi sing tak Yogya. Iki sing jaga brewo iki elek apal kabeh. Terus dia ketitik sing ayu. Lha iku ora nazar lil muamalah iku. Obsesine ku nazar bermodus muamalah. Paham ya? Obsesine nazar bermodus muamalah. Yang dihalalan fikih itu enggak begitu, apa? Nazar lil kayak soleh haji. Itu melihat pramugari kan inginnya haji kebetulan. Rana pramugari, lha iku rada oleh. Tapi nak terus dadi bidian, iki wis tak kenalan iki rada tuwa. Dadi iku masalah kan.